So friends, tini no chini second round, last round hwnwi mano. Tini bo je kwplai wngnai rok borok quarter final o kabai sinai. Aboni yagulo je kechen rok wngkha khe borok kwrai kheno, borok kwrai sukha tei chance kunu maya. Hinkhe chini tini no second round tournament chengna thangwi tongo 7ta o, tei chaita team ni bisingo duita match wngnai, hinkhe 7ta o chengnai, hinkhe chwng 8:30, 8:30 o match ya live off khai rwsinai do. Hinkhe hadi, chini first round o thwngnai rok wngkha Thansa team versus BG team, omo khe 7ta o, 7ta correct o thwngnai. Hinkhe second o thwngnai rok wngkha Self team versus NLFT team do. Iko ang nungno ready tong baidi hinwi group o sai rwgana. Live start wngkha, je team tini thwngnai rok, norok kisa ready tong baidi, tamni khe aswk lelaiya, mane lelaiyawi dati paina bagwi da do, ready tong baidi, nongno group o ID password hwnjaknai, norok kisa dati habwi, tai nong habmani yagulo team name sai di, aswkno bas, chalo. Chalo, hwnkhe rohorkha group o, norok hi, hi. Haibaidi, haibaidi tabuk. Haibai sidi, je team thwngnai rok ready wngbai sidi, jan jan team. Ani khorang rok kaham khe khwna norok. Ani khorang norok jotono kaham khe de khwna, kisa sa salai gra di. Ang niji hawi naigena, khorang rok kaham khe khwna khwnaya nong thani o. Ang niji hawi naigena, kisa comment rok khaidi ta, like rok rwdi, comment rok khaidi, tam swngna muchung swngwi mano. Kisa comment rok khaidi ta, like rok rwdi, comment rok khaidi. Tabuk haino phiri kaisa mwthwng tongo ari, nwng NG Gamer, NG Gamer, tamo NG Gamer? BG team paio nai kya? Kokrwi BG team versus Thansa team, chwng boni round, first round o nuklainai. Hwnkhe hadi, chwng match digi thanglai sinai direct, bwthwngma digi, aswk kunu time no loss khailaiya, rwbaiji swnamma na do. Are, tamo CS swlai rwkhwna. Oh, CS swlaijakha. CS swlaijakha, hwnkhe tabuk chwng CS o thwngna hwnkhe teisa ang to tei mano norok bwswk level o sogwi kha, norok kisa comment khai salai da do. Chalo chwng chini room ID slam laigena, tai headshot, headshot rok jotono slam tongbaio. Hwnkhe ang group o ID password rohornai, aboni yagulo norok hapai baidi. Group o ID password rohormani yagulo norok nong team no twi hapaidi, tai nong team hapmani yagulo kisa sa amtwi sadi ta, chwng o team, nong team name sai rwdi ta. Tamni khe chwng discuss khai phuru, saphuru nong team ni mung kaham khe nai mana bagwi do. Nong team ni mung kisa sa sai rwkhe belai chanai. Chalo chwng silai naikha yang digital, tai nai tongo UMP naya, MP5 nao, hwnkhe tai MP5 rok nao, hwnkhe chalo. Kisa sa silai ang select khai tongo, chwng silai oro only satta rijak. Silai kwbangma team no kwraikha, kwbangma team no obo kakha. Aboni yagulo tobo je team kanai rok borok kwrwngni bagwino aswk jora sokpaikha. But final sabo chanai chwng tabuk aswk jora sijakya kho, saibo maya kho sabo final chano chaya. Kokrwi, je kwplai je kwrwng borokno final chanai. M10 rijak kho ang se nukha M10. M10 bihang se M10 iko. Chalo, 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 chalo. Chalo, chini room ID swnamjakha, hwnkhe tai 13 round, chwng 8 round ya, 13 round rwnai. Chalo, room ID, tabuk ang password swngna do, tamo swngkhe BG team painai, BG team painai. Chalo, room ID start khaikha, hwnkhe tabuk team no naising laisinai. Hwnkhe room ID khe to ang group o rohornai. Group o rohorwi tongo do, hwnkhe nokni comment rok porilaino, norok comment khailaidi, tamo comment khaina muchung. Nokni, norokni comment, norokni comment porilaino, tamo comment khaina muchung, comment khaidi. Aswk kwrwi. Tamo comment khaina muchung comment khailaidi dati dati. Je comment khaina muchungmani comment khaidi ta. Room ID tei password rohorwi tongo. Dada kaham da? Kaham no, norok bo kaham nungna. Dada teisa tong se game o ha se nai tei kaisa team phaiya kho. Tam saka buchiliya. To kokrwi, nongni team dati hama khe belai chanai. BG team ya Thansa team norokni bisingo dati hama khe belai no chanai, tamni khe chwng aswk leryawi dati no paina bagwi. Chini last second round obono chwng oboni pore nuklainai quarter final. Quarter final o sabo kwrai, sabo kechen chwng abo saimalainai quarter final o. Tabuk jora twi chwng nugwi tongo je team sabo sabo kai tong, sabo sabo kwrai tong. 3452, 3452, 1066 hwnkhe tei password ang bono ri rwkha. Hwnkhe dati hwlaidi. Cholo. Tinsik jora twi kebo kwrwi ang saichung haino tei khe online wngjak. Kwrwi tabuk. Room ID tei ID password rohorkha, group o rohorkha do, tabuk bongni team phaiya kho, tabuk jora twi phai phaiya naiya. Ang to ri rohorkha, tobo tabuk jora twi phaiya kho, borok kebo phano phaiya kho, naising lainai chwng he da. Kisa ma naising lainai no, abo kok kwrwi kisa ma naising lainai chwng jotono, jani team phai tongo, kisa wait khailai cholo. Uff, tini hai salo khoroksa borok ses wng thangkha, mwnai tamswkno Thaniel Debbarma, bo kunu kwrwi reason, bini kunu kwrwi haiphano bo yakar thana nangkha, tamni dartwi hinkha khe biswas kaisa mission, mane biswas khai thangmani hai hai, etirok bagwi thana nangkha ta bo. Cholo, BG team sokpaikha. BG team, BG rok sokpaikha, tabuk Thansa team rok borok phaiya kho, tabuk jora twi BG team rok sokpaikha, o BG team rok yang tongnai hai ta. Cholo nong comment pori tongnai no, ano da di ekso naina bagwi dara nakar di naina bagwi phano dai mangalak, tamni khe alka borok rok chajak yang nai se. Je team ni borok chajak yang nai se, abagwi je nainai chongjak borok sini ma nai do. Cholo. BG team ni wngwi bini level 66 tai headshot rate nailaino 41, headshot rate 41, great, kwrwngno. Thansa team tabuk hapai kho, Thansa team rok dati dati hapai di. Chini tei 5 minute tongkho, 7ta tanmani, tobo norok time to time hama khe belai best wngnai ta. Time to time hapkha khe belai belai thanai best wngnai. Abagwi time to time hapaidi kisa sa. Are tamsa tongbla koibari request rwkha. Are tamsa tongbla koibari. Hai, tamo koibari request rwhai tong. Saimanya comment khaidi, comment khaidi. Do, do, Thansa team, Thansa team. Dati dati hapailaidi, BG team rok wngwi sokpaijak, masa sik o bong bo tei rok sokpaiya kho. Hinkhe chini obono round, second round ni last match hinmano chwng. Second round ni last round obono hinmano, oboni yagulo chwng quarter final nuknai. Ba. Cholo, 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 misti baja. Misti baja mane tam saka khum bo kobo seliya. Current ha, current, current, current. Current chala gaya re. Dati dati hapaidi kisa. Kisa sa dati hapai mankhe belai chanai. Tamo sika dada nini bwrwi biyang le ni biyang ni bo New Delhi ni New Delhi. Kemno ta sadi hwnkhe do. New Delhi ni kemno ta sadi. Secret do nwng bai ang. Nini comment. Patam phai khusu tao ponjo. Cholo, thansa team sok paigra kha. Thansa team ai kolong no 65 level, tai headshot rate chwng nailaino. Headshot rate wngkha 23 tai rokni. Tai rokni hwnkhe headshot rate nailaino 60, ai, 71, tai headshot rate 33, tai 65 headshot rate, headshot rate biyasa 0, thwngya jachila se. 64 level, tai headshot rate nailaino 24, yang BG team bo sok paikha. Headshot rate nailaino, level 53, headshot rate wngkha khe, headshot rate 0 sla se, tam 0 se. Bisi thwngya jada hinai tam hinai headshot rate kokoroi. Tabuk mangnwi tei mangnwi sok painai dati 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 khaidi dati khaidi. Dati. Are dati ni sima beng beng tam sai tong. BG team in BG in no tini tipu. Aswk ta kok diya no tipu ba. Aswk ta kok diya no ati rok hin tong lai boro. Kos kok lai di tam ta kok di tos kok nai. Tam sao kha. Dara Thalin ni bagwi justice. Thalin, o, Thanel, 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 o, Thanel ni bagwi justice. Ao, chwng bini bagwi justice malaini. Haiphano maya. Kono, kono maya do, kono maya. Pura sure sai rw. Tabuk 1 year katatwi 2, 3 month kaha khe se pura pogwi thangmani a kok rokno. A kok, o hai borok, o hai wng thangkha, o hai borok bujagwi o hai wng thangkha hinwi pura pogwi thangmani. Pa dara nini bwrwi New Delhi ni se o ma ta sari kemno do, ta kemno ta salai di, omo private tonglainai. BG team twrwk twrwk phai tongo, bini 73 level, hwnkhe tai headshot rate 25, okay. Norok win wngkhe, win wngkhe rang rina de, tai masa le. Cholo start, start khaisinai jo. Start khaisinai, aswk time le liya, 7ta tangkha. दिखाता हूँ हम लोग को big daddy है। Wngkha de, wngkha, wngkha de sadi, wngkha de sadi, team sadi, wngkha de sadi, kisa wngkha de salai di. Yes, baby, start. Chalo, start laisinai jo, BG team no tamo kuson respond kwrwi. BG sadi. BG team. Match lai khe se taibo ba. Chalo, start sinai, jotono ready. Hinkhe start. Chini khela start wngkha, hinkhe chwng tabuk laisinai. Hinkhe nwng comment tamo sakha. Ao dara nini kok bo soino team thansa, nanai in irani, revise nanai in irani bodla. In irani bodla revise nanai. Cholo chwng team thansa no naijaman maya nai nilene. BG team rok best, borok phaibaikha, hinkhe yang tongo thansa team. Bong team ni bumung no thansa team, hinkhe chwng thansa team ni wngwi nai tongo tabuk, Wota dahnai. Bini second number mai chakha da dara se kute. Cholo hwnkhe chwng game o nailaino focus khaiwi hwnkhe sabo paino sabo paiya chwng tabuk jotoi kebo saimaya kho. Hwnkhe besibak kwrwng kwrwng phaio, tamni hwnkhe tabuk chwng quarter final khe teibo kwrwng nuklaisinai. Teibo fast fast pura hit hit nuklaisinai. Hwnkhe rwjakha, rwjakha, rwjakha. Ses, BG team rok ses. Thansa team, thansa team nakha se. Waithang, rong tongo goro. Dara ang bai bo kisa thwngdi, please, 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 thwngnai, thwngnai, mwnai, thwngnai. Live naigwi, naigwi, thas khe naigwi, pura hit. Cholo, 1v3, 1v3, jodi, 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 jodi. Are, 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 lol, are. BG team, rwgari, rwgari, BG team rok. Kwrwng team support khaio, but khela se hit wngno. Khela hit rwdi, tei BG team rok kwrwng kheno kwrwng no thwng tongo, tabuk jora tei BG team rok 0-1, first round to chenkha, tobo second round no saimaya kho, cheno paino. Cholo, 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 cholo. Nailaino o round no sab talang, second round no, first round no nakha thansa team. Tabuk oboni yagulo second round no sabo team nano, naiya saimaya kho. Nini norok game ni khorang ya ani khorang kaham khe khwnai tong. Kisa sa comment khai sana ta pori rwjakha. Thansa team ni wngwi masa rwjakha. Thansa team ni wngwi masa rwjakha. Thansa team ni wngwi masa rwjakha. Tei rok BG team ni wngwi jotono huijak tongbai yang masa twi thangkha. Masa phulwi thangkha. Cholo, cholo, rush khaidi, rush khaidi. O, thansa team. Revive di sika, revive di sika, revive di sika, tei bwsa sapa, revive bo risi yo hai no team o nok man yagulo revive phatsa risina nang. Mane revive de nai tong nang ta. Rwjakha, rwjakha, rwjakha. Ish. Cholo, cholo, bes, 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 bes. Kaham khe thanglaidi, kaham khe thanglaidi, chini team no. Tobo kwplai khe manwi bisingo masa wnglainai. Hwnkhe omo pai Sel team versus NLS team chwng nailainai. Omo pai samni team thwngnai khe Sel team versus NLFT team. Do, omo pai cholo oro bisingo thansa team bo tin jona tei BG team ni wngwi tei masa tong siro bo round 1v3 khai tongma naigena. Jodi, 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 jodi. Are ses. Lol. Cholo, chwng BG team ni wngwi comeback nailaino, kisa sa bono round rwgana hinwi tongo, tikhna borok bo. Nongno okat phunuknai hinwi lol aswk rwjak tongkha. BG team rok lol mang rwjak tong siro, thansa team bai, thansa team rok, tamo hwnai borok pura rwi tongo. Hit kheno, hinkhe norokbo nuk tongna, thansa team ni sap sap kwrwi, sap sap kwrwi. Tamsika, Squid Game ni srek hudara ang bai friend request nadi au, au, nao, nao. Tani nai, nai, nao. Nao, joto bai nao, joto bai nao. Joto bai no friend request nao do, tabadi joto bai nanai. Hwnkhe tabuk jora twi thansa team ni wngwi gameplay je cycle khaijak, bini gameplay nailaino, bo bai khe bwthai tong, bai khe bwthai yang tong. Cholo, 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 thansa team, thansa team, best of luck, best of luck, kaham khe thwngdi. Cholo, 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 cholo. Rwjakha, rwjakha, masa team, masa rwjakha BG team ni wngwi. Rwjakha, bangni team no rwjakha, jono masa thanglaijak. 3v3, tabuk jora twi 3v3. 3v3 wnglaijak borok kwnwi. 3v3 wnglaijak, 3v3. Oh, 3v2, 3v2 wngkha, 3v2, 3 versus 2. Cholo, 3 versus 2, 3 versus 2, 3 versus 2 ni bisingo. Are. Ses. Ses, ses, ses. Hwnkhe o jaga o chwng nukha, thansa team rokno twlangkha o jaga o. O jaga o bo thansa team rok win khaikha. Hwnkhe kok kwrwi, masa win khainai, masa win khaiya khe da. Kwrwino thangwi tonglaio, hwnkhe borok tabuk twi khe comeback nukya kho chwng BG team ni, BG team rokno comeback nukya kho, nuknai twrwk twrwk borokni comeback chwng nai tongo, but comeback nugwi maya kho, borok comeback bo khai maya kho, hwnkhe dati dati comeback khailai di, nini comeback chwng ready naisingwi tongo. Dati, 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 BG team, BG team, BG team. BG team nailaino chwng, BG team rok comeback khalai di dati. Noni comeback chwng nai tongo, comeback karo, comeback karo danai. Are BG team reverse khai khe. BG team ta thwi di hai langka. Abo nai tonglai le, oh, ma saka thang, ma saka thang. Ready, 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 headshot, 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 headshot. Are to. Headshot, headshot, headshot. Are boss kwlaina kha, boss kwlaina kha. Boss kwlaina kha do, boss kwlaina kha. Boss kwlaina kha. Cholo, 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 kokoroi, tabuk sabo bisi kill nai tong. Naileno, thansa team, thansa team, thansa team. Thang, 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 rwkha rwjao kha. Rwkha rwjao kha. Thansa team, BG team ni tei masa saka, saka kajak, bo tei tong si do bang tong kha. BG team ni tei masa tong si ro saka kajak. Jo jaga bo se BG team ni comeback nailai malaigra. Chwng o jaga bo BG team ni comeback nailai malaiglak. Jengmani aswk wngkha, BG team rok comeback khaimaya kho, chwng boni comeback bo nukya kho. Je comeback buphuru nuknai bo ang bo siliya, norok bo siliya, chwng BG team comeback khai khe ma rwnai tabuk. Chai round wngkha, do round o thang si chwng no hwnma hwnjinai. Tamni khe round thangwi tongkha, hwnkhe next o 7-1 ba 7-2 jani siya. Cholo, cholo, cholo. Hwnkhe o round pai je thwngnai rok, je team thwngnai rok ready tong do. O round pai Shelby team, Shell team versus NLFT team. SC Ronaldo ni tang sikya. No comment o ma pori bole. SC Ronaldo ni team ya diba dara mo, thansa team de, thansa team SC Ronaldo song, borok kwrwi, barai kwrwi kho, tabuk phaimaya kho ta do. Good team thansa, I am Ego Chumui, okay, Ego Chumui. Norok ani khorang rok kaham khe khwnai tongna kha khaio. Tai game ni sound no bo kaham kheno khwnai tongna norok. Hingke chwng o round o BG team ni comeback phaimani nukno nukya siya kho. Hingke BG team kisa sa rwgadi comeback. Comeback khaigadi, comeback BG team, BG team, comeback please. Comeback, comeback khaijadi, comeback. Comeback, comeback, BG team, BG team, comeback. Are tangjak pai kha BG team rok. Chwng BG team ni bongno naisin kisa. BG team no bongni khela nailaino, BG team rokni masa mangni ses. Team ni wngwi ses. Tei mangni ses siro BG team te, oh, tei mangni masa nokjak. 3v3, tei masa, tei masa, last banda ses. Chwng saimanlaiya kho. 7-0 dangno ya 7-1, 7-2. Tabuk jora twi to 5-0 kho. BG team rok siliya tamo wngma khlaikha. Dati dati comeback da nukno nukya. Ang khe comeback naina wng tongkha ta. Cholo, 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 chwng tabuk jora tei nugwi tongo. BG team rok 0, BG team rok comeback, comeback khaidi kisa. Kisa phano comeback khai gameplay pura sidra wngkha chini tini ni hwnkhe norok thas tagra tagra wnglaiya khe ta. Hwnjagwi se tong, hwnjagwi. Hwnjago khana hani. Tei hwnjago kha BG team. Rwjaknai, rwjak kha. Are BG team rok ses. Cholo, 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 BG team ni masa bwthar thika. BG team masa bwthaka, tei masa tongsi BG team ni masa 1v3. 1v3, 1v3, okay, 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 kiri khai. 1v2, 1v2, phaikha, phaikha, phaikha. 1v2, 1v2, 1v2. 1v2, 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 1v2. Are lol. Nong, norok comment khai sidi o jaga o bwswk round wng naithotok borok. Ang to kun sana moton kwrwi kha je mani kun sana moton kwrwi kha bwswk round wngno wngya. 7-0. 7-0 khe de chenai BG team rok tam wngkhe norok comeback khaigiri kisa hai. BG team comeback khaigiri. 0-7. Comeback, comeback, chwng comeback nai nango tabuk, comeback nailainai, comeback, comeback, comeback nalai nango, noob team tipo. Noob team ya, borok bo tabuk swk jora kwplai kwrwngwi no kaham khe phaimani BG team rok. Tobo chwng o jaga o comeback nukya wngwi tongkha, bo comeback naina nang tongo. Hinkhe kisa comeback khaidi BG team rok, ang sao kisa comeback phunukgwi rijak, rijak, rijak. Tang tang rush khai, rush khai, rush khai, BG team, BG team, BG team. Are gura top sikar dena. Masa rwjakha, masa rwjakha, masa rwjakha, thansa team ni. O mangni ses, tei mangni tongkho, mangni tongkho, mangni 2v4, 2v4. O jaga le comeback khai tongkha. BG team comeback khai phano round twlang mangla khaima tongkha tabuk. Eish. Are, rw kha, rw kha, rw kha. Ih, huli tang tongkha. Huli phaikha, iko, ses, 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 ses. Cholo, cholo, BG team comeback, BG team ni comeback chwng oro nukgaisinai. BG team rok comeback nwng khaikha hinmano, tobo o round o borok pura soi borok, borok ek round nakha do. Oboni bisingo borok ek nawi pura borok oro boya chakha ta. Comeback khai hwnkhe pura hit wngnai hai se. But o round o chwng tabukno sijak lai sinai, kwplai sabo, kechen sabo, aswk jora tini round rwkha, thansa team rok 7-1 no wngthotok, 1-2 wngo. 1-2 wngo, BG team noob. Wow, BG team noob diba? Cholo, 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 ready tongdi ampai, Cell bai, Cell team versus NLFT team. Ampai chwng naiba phailainai. Chwng direct quarter final. Ore, pura alpha, alpha, alpha. Udah, udah, masa nok, masa nok. Are, Holder vs Ronaldo. BG team rok, BG team rok. Dini kaha kaha noksa kai tongkha do, noksa kai tongkha. Sao rwjakha. BG team ni sao rwjakha. Are. Pokol rijak tongkha. BG team rok masa nok, nok wng thangkha, revive khaina try khaidi, revive khaina, thang tongo, thang tongo, revive khaina thang tongo, revive khaina thang tongo, revive khaidi, revive khaidi, pho revive khaidi. Yang o masa no koklaimani, masa no masa, thangkha, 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 thangkha. Thikha, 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 are, rwjakha, rwjakha, hal. BG team bai rwjakha, comeback, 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 BG team ni comeback nukgo sini sini, 2v2, 2v2, 2v2. Revive, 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 iko BG team, revive. Iko, iko, tei masa tong siro, tei masa tong siro. Nok saka o se bwle. Cholo. Chwng oro bisingo win nukha. Chwng win nukha. Chwng o jani bisingo win nukha thansa team. Hinkhe o jani bisingo kechen wngkha BG team, hinkhe thansa team no tamhinai consolation hinai. Cholo kokrwi chwng next tabuk nuklainai NLFT team versus Cell team. Hinkhe khe nok saka wngswng global phatirmai wngswng jotono tongo o jaga o. Nwng je norok saimaya to saimaya swngmani kok kunu ya. Tobo chwng already sai rwjak nok saka wngswng hai wngswng tongo. Chwng tabuk nuklainai NLFT team versus BG, Cell team. Hari hinkhe chwng room kisa sa password change khaigwna, norok bo nai tongdi. Nokso happy birthday to, happy birthday my team, I love you Dipu. Pai pai mani yagulo se I love you hai rok hinwi sai tongbaikha happy birthday rok hinwi. Cholo, kok kwrwi, norok winner wngkha, BG team rok, pailiya, hwnkhe sorry BG team, sorry BG team, sorry hinphano tei wngliya bo. Norok bono message ni rwkha, hwnkhe chwng tabuk nuklainai, room ID tei password rohorjak tongo, tei tabuk thwngnai khe Cell team versus NLAT team. Cholo, chwng borokno tabuk rohornai room ID tei password. Kisa sa dati hapaidi, o jaga o no tongnai, norok kisa sa dati hapaidi. Nwng team rok phaimani yagulo, chwng game paimani yagulo live off khainai. Chwng direct quarter final o thaske ma laisinai, sida rwlainai jat khe. Sida rwlainai jat khe pura ma rwlaisinai. Hinkhe o jaga bisingo win wngkha Thansa team, hinkhe tini o sini round o thwngnai rok kom no, duita match 7-0 swprakna hinmani khairogo. Are, khela lai paija sai tong, 7-0 swprakna mani khairogo hinwi. BG team, last 52, cholo. Cholo, team phai tongkha. Team phai tongkha, omo bo team wngna. I think NLFT team wngmano do, NLFT team. Cell bai no call khaikha. Nong team phai sidi hinwi. Hello, Cell bai. Nong team ready de, hari phapat. Hari. Cholo, chwng tabuk NLFT team ni wngwi nailaino, 59 level tai headshot. Hai tam headshot kwtal. Oh! Rank season swlai khe bwla, ICS ni rank season swlaima bagwi headshot kwtal. Hai da, 54 level tei headshot. Nine se nangliya tei headshot kwtal wngkha mai kha. 61 level Suna, ST Suna. Tei masa 65 level. Ang tang headshot nukya, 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 nukya hin tongo. Tamni hwnkhe chini tabuk tini na, tini nwngna na, tini da miya pokthanga to ang game hapjakya. Tini o nugo ang khe to chini CS ni rank season swlaikha, abagwi headshot kwtal. Cholo Cell team phaikhe borok bo, hwnkhe iko bini bai headshot check khaina phung khailiya, side level tei headshot 0. Oh, team versus phaibaikha, 74 tongo masa, tei masa tongo 75, tei masa tongo 64. Tongari, are, tongari Dipu. Ready for another team. Chini team ready da? Start, Dipu. Ready. Start da, rwsinai ja, rwsinai ja, rwsinai ja. Ready, start, start. Cholo, rwlaisinai, rwsi last match, nong comment tamo. Clash Squad o rwi naidi. Oh. Clash Squad o bisi thwngnai si tong kwrwi he da, abo ba CS rank ni si, CS ni simi naidi ta. Kok kwrwi, CS ni swng, CS ni swng, swng headshot jo, je nukmani nukha. Hwnkhe hadi, swng tabuk naini reno. Chini last match hinwi mano, chwng last match o jaga o tabuk thwngwi tongo, Cell team versus NLFT team. Chini bwskango tabuk chwng nai tongo Cell team no, hwnkhe chini tola o tongo NLFT team. Hwnkhe cholo chwng masa masa khe bong gameplay nailaino chwng NLFT team. Are phaikha, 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 phaikha. Cholo Cell team masa ses. Cell team masa ses, to borok gana gana, pura gana gana. Jakha, jakha, jakha. Are, jora masa nok wng laikha. Eba ribai di sin borok, ribai sin. Cholo, cholo, cholo. Phaikha, phaikha, kulo phaikha. Are, one tap ready ma khalai sa, one tap re nai ma thang le ta. Masa nok, tei masa. tei ayang tong siro. Sel team ni wngwi masa tongkho chai number, bo saichung tong siro, tei ayang o Scott. Are thwikha le. Ses. Aswk movement dui thwng tongo, bwthar bole maya. Movement baya, bwtharna nango. Kok kwrwi chwng oro round, first round twlangkha, NLFT team rok o round o nakha. Hinkhe tabuk jora twi tamsika, tamsika comment, war the wngkha, wngkha, wngkha. Knock out tournament se bo, point baya. Knock out tournament o je kwrai khe mane kwrai kheno, je kanai bo kai thanai. But olo phano kwlai mano, abo kunu sure kwrwi knock out o khatwi no. Je kwrainai, team kwrainai bo kwrai sukha, tai kono oro point bai taisa ma thwngphinai, taisa chance rwphinai, atwi kwrwi, atwi hai khe ang waisa mwthangkha. Puila ani first tournament mwthangma jaga o, ah jaga o onek danger, puila puila o khe logi tongo, oro khe logi kwrwi wngkha, abo tamni khe oro khe ang saichung niji ba, niji swlama ba niji saichung ma khaikha ta he da, niji saichung ma khaikha, pura oro khaiya khe bo niji no bejati wngnai, niji no bui hwnai, abagwi niji no ma khaikha saichung, hwnkhe ba pura hai wng thangkha, hwnkhe tabuk jora twi knock out khaimani no chao, knock out hwnkhe niji saichung phano khai thang mano, tobo logi tei masa tongkhe belai chao ta, logi to tongo, haiphano je wngmani khai tongo ta do tabuk jora twi. Hwnkhe chwng o round o nukha NLF team rok dui, tei Sel team rok zero. Hwnkhe o jaga o je kwrainai, kwrainai, je kanai borok kai thanai. Hwnkhe o jaga o sabo kwrai, sabo kwraiya. Chwng abo tei swrapsani bisingo nuknai do, tei swrapsani bisingo sabo ka, sabo kwrai, chwng abo nukmanai. Tam sano rok, tam comment o, comment o pole no. Cholo sabo kwrai, sabo kwraiya. Chwng abo teisani pore o nuklainai. Cholo rwjak kha ba. Noksa kaima tongmai se joto noksa kajak. Noksa kajak jotono. Choblai choblai. Norok game ni sound rok ang khwnai tongo na. Masa no hokha, masa no hokha. Bwjagwi, bwjagwi, bwjagwi. Bwjakha, bwjakha. Ses, ses, ses. O tabuk ang je gameplay nai tongmani, obo khe Sel team. Oboni tola o tongo NLF team. Haichungo bwskango borok paikha. BG team bai Thansa team versus khaima jaga o Thansa team rok paikha. Hingkhe tabuk omono chini round two. Hingkhe oboni yagulo khwna soni rok khe chwng quarter final ri risinai. Ekta naisik tondo ses, ses, 2v 3 no nangmani 2v 2 wngsinai. Enemy thwikha, nok phaidi, nok phai, ai bwthar sidi masa nok phaidi wngsikha. 2v 2, yang gulal bukhuk tongo masa, gulal nokhor meng tongkha. Tei masa kaitha, kaitha. Are, dun phaikha, dun phaikha. Nokha, nokha, nokha. Are. Tei masa nokha, nokha. Are, yang kwlai ha tana. Phaikha, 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 phaikha. Dakha, dakha, dakha. DJ, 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 chwng Sel team ni wngwi bo masa tong siro, bini khela nai le no. Bo kaisa tong siro, bo eng 2v1, 2v1 nai le chwng. Gula bo hok, gula bo hok, gulu bo hok, gulu bo hok. Ses. Hingke o jaga o round twlangkha NLFT team rok, round nakha o round o NLFT team, hingke Sel team rok tabuk phano zero. Tabuk phano Sel team rok zero kho do, tabuk phano zero kho. Sel team rok tamo nong bo comeback rwdi, phaising o BG team rok comeback kisa bo rwliya. Nong phano comeback phunuk sidi chwngno. He de, bongni phano comeback swngnai, wng swng sinai. Tabuk jotoi bong kill khaimani 0-0-0 atwi mansi ko masa sini se dui. chwng BG team no thangwi comeback ekbar no round mansiro borok. O jaga o bota chwng round sel bai chwngno nukno nukya. Aswk tongmani aswk khano nwng chamjok sidi. Cholo, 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 lai tong. Khairokgwna bo gameplay. Cholo, chwng o jaga o comeback nukha. Comeback nukha do, chwng oro comeback to nukha. Tabuk sijak lai sinai ta. Cholo, o jaga o rwjak tongo tabuk tei Shell team ni wngwi borok round nakha, but masa knock wngkha bong team ni wngwi, 0 kill tongo, chwng nailai tabuk NL team rokno. Bong team ni bo masa banda no tei rok twrwk twrwk thangwi tongo. Hinkhe chwng nai tonglaio tabuk jotoi kwrwi sabo rwngya sabo. Cholo, cholo, kaham khe thwnglai di, kaham khe thwnglai di, aswk kok. 2v3, 2v3, Shell team ni mang jong ma. Ei, chol, chol, chol. Tebra khaye, tebra khaye. Juno buthari, Juno buthari. Are, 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 thangkhe, thangsu kotena. Tema song siro, bo pari mano maya saimaliya, Shell team ni wngwi 2v3 wng tongkha, bo thang tongo, thangkha, thangkha, thangkha. Iko, iko, iko. Are, yajakliya guli. Jaka, jaka, jaka. Ma. Pura damage ses. Hingke o jaga o chwng nukha, round nakha o jaga o. NLFT team rok round 4, Shell team rok 1. Norok samni team no support khai, kisa sa comment khai sadi, tamo kisa. Tripura ni player rok full map explore, TV 2B, T1 2B rok khe chwng man bai glak CS simi. Noob custom, noob custom, noob custom hinwi tongkha. Nai tongwi, nai tongwi noob hinna kwlai thwngnairok nai saimanai, thwng naidi saimanai. Atwini ta nai tongma bai noob wngjago, thwng naidi saimanai, bwswk kwrwng, bwswk rwngya. Aphuru nijira noob, nijira kwrwng, aphuru sak sak saimanano, bwswk kwrwng, bwswk rwngya. Are refill tangdo tong, bwswk kiri ma tong saiman. Team bai abo kutugwi tongdo jora. Chalo, hwnkhe round o NLT team rok twlangkha. Borok pash round, yang Sel team rok, borok hwnkhe ek round, boni comeback chwng thaichungo je nukmani, aswkno comeback nukha, tei comeback nukya. Nokha yaui tangwi bungkhani samo kwchar. Lyrics maya bahai rwchap tong. Kwrwi khe ba kwthang gani. Dakhono. Aswk khano. Cholo, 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 Sel bai team, kisa round nagari, comeback khaigari, comeback khaigari, comeback khaigari, nang comment porigena tam khaikha. Nang comment, cholo, tam sika, comment, comment, comment bo naidi, nang comment pori tongo ang do. Cholo, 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 Sel team, Sel team, Sel team, ses. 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 O round no twlangkha NLFT team. O round no twlangkha NLFT team. Tabuk jora twi round kwbang wng tongo nokni bwskango nainai di, Sel team ni wngwi borok ek round chiko, tai NLFT team rok borok soi round. NLFT team soi, Sel team ek. Chwng ma thwngglak jabai. Obo tournament, je tournament register khaijak rok, bongni gameplay choli tongo, mane bongni tournament choli tongo. Do. Cholo, hwnkhe chwng o round, second round paimani yagulo chwng quarter final nuksinai. Quarter final ni pore o chwng nuknai semi final. Semi final ni pore o chwng nuklainai final match. Tobo tabuk jora twi chwng quarter, round two o rwui tongo. Sini bono round two last, chwng first round o mwthangkha Thansa team versus BG team. Ah jaga o Thansa team rok win khaikha, BG team rok kwraikha. O kwrwi masa team kwrainai, masa team painai hai da je paya rok norok next o kaisa kaham khe thwngdi. Je aswk wnglainai se do. Hwnkhe tabuk jora twi nukmankha o jaga o win wngkha NLFT team. O jaga o win wngkha NLFT team. Nokni bwskango win. Tai Sel team rok borok kwrwikha, hwnkhe borok direct kwraikha, hwnkhe NLFT team rok kakha, hwnkhe chwng oro win nukha. Winner is NLFT team. Cholo, hwnkhe chini live bo aswk jora wngsinai, belai hor bo wngkha, 8ta tam twi wngkha, nokno mwthang manliya game rok. Hwnkhe tini bagwi aswk wngsinai to, chwng next rogo teisa kaham khe tournament twi mwthang laisino. Hwnkhe tini live aswk wngsinai, next rogo wnglaino. Hwnkhe jotono no hor kaham, kaham khe tonglaidi, chwng direct khwna to mwthang manglak, khwna tamni khe ang bo rest naisinai salsa. Aboni yagulo quarter final o chwng direct manlaisinai. Jotono hor kaham, best of luck. Tei kaham khe tongbaidi, yang yang aswk ta nokhorlaidi, oro khe thumbnail chwng hai wnglainai. Abagwi nokhorna khe team twi nokhordi pura tangwi kaham nai jat para chukti phano ba chwng paya jat khe team twi nokhordi. Aswkno sanai jotono hor kaham, tobo ati rogo tanglaidi. Abo haino sao ang bo kisa phan. Jotono hor kaham do, tata, next chwng direct tournament quarter final o malaisinai norok bai. Jotono hor kaham, tata.